Цӕгат Ирыстоны райдыдта хӕдахуыр дӕсныты сфӕлдыстадон конкурс «Иры фарн». Культурӕйы кусджытӕ та радон хатт сӕ куысты бӕркӕдтӕ жюрийы размӕ рахастой. Конкурсы архайджыты хсӕн куыд районты, афтӕ Дзӕуджыхъӕуы минӕвӕрттӕ дӕр. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ӕркастмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Онлайн хуызы ацы аз цӕуы хӕдахуыр дӕсныты сфӕлдыстадон конкурс «Иры фарн». Фӕсивӕд видеоӕрмӕджыты руаджы ӕвдисынц сӕ курдиат ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад. Аргъ сын кӕнынц жюрийы уӕнгтӕ. Уыдон хатдзӕгтӕ кӕнынц ӕмӕ ӕвзарынц хуыздӕрты сӕрмагонд номинацитӕм гӕсгӕ. Лалыты Хъазыбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй уӕлдай ӕргом здахын хъӕуы, хъӕбатырты зарджытӕ чи кӕна, ахӕм къордтӕм. Алы аз дӕр уыцы иу номинацитӕ сты. Нӕ сӕйраг нысан уый у, цӕмӕй адӕмон сфӕлдыстадӕн йӕ алы хуыздӕр кусӕм ыл ӕмӕ цӕмӕй рӕза, цӕмӕй хуыздӕр кӕна. Куыд кӕсӕм мах, куыд уынӕм, уымӕ гӕсгӕ се ппӕт дӕр рӕзынц. Иу хъуыддаг ма махмӕ гӕсгӕ гыццыл къуылымпы кӕны, ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, мах аххосӕй нӕ, уый рӕстӕгимӕ баст у. Ныхас цӕуы ирон героикон хъӕбатыртыл зарджытӕ. Мах кӕддӕриддӕр хъӕбатыртӕ уыдыстӕм. Уыцы зарӕг кӕуыл ис скӕнӕн ӕмӕ кӕуыл хъуамӕ зарӕм, уыдон бирӕ сты. Фӕлӕ, хъыгагӕн, алы ран дӕр нӕй уыцы къорд. Алы ран, алы районы нӕй уыцы зарӕггӕнджыты къорд. Архайӕм ныртӕккӕ ууыл, цӕмӕй фӕзыной алы район дӕр йӕхи дзӕбӕх хор уа. Ӕрвылаз нӕ республикӕйы курдиатджын фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинад февдисынц ӕппӕт районты сценӕтыл дӕр, уым ацӕуынц фестивалы муниципалон къӕпхӕнтӕ. Уый фӕстӕ кӕронбӕттӕн хаймӕ цы архайджытӕ ӕвзӕрст ӕрцӕуынц, уыдон се сфӕлдыстадон хъомыс сфӕлтӕрынц фӕсивӕды республикон галуаны. Фӕсивӕд сӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдисынц куыд кафты, зарды, театралон равдыстыты, нывкӕнынады, афтӕ ӕрмдӕсныйады дӕр. Уыдоны хыгъды ма иу хаттӕй иннӕ хатмӕ ӕвзӕры уадынгӕрзты ансамбль дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, ахӕм ӕрӕджы фӕзынд Мӕздӕджы районы. Ацы аз мадзал ӕххӕстгонд цӕуы онлайн хуызы. У нас есть компетентное жюри, которое очень правильно и честно, можно сказать, подойдет к вот этому вопросу и очень правильно будет судить, значит, все районы нашей республики, все коллективы художественной самодеятельности, которые будут принимать участие вот в этом красивом, огромном проекте. Ныридӕгӕн уал жюрийы уӕнгтӕ бафиппайдтой хорз ивддзинӕдтӕ. Азӕй-азмӕ рӕдыдтытӕ кӕнынц къаддӕр, ӕрмӕджытӕ кӕнынц цымыдисагдӕр, бӕрӕг у районты специалистты хорз куыст. Конкурсӕй тыххӕй вӕййы алы аз дӕр азы кӕрон, цӕмӕй фенӕм, нӕ райсом бон кӕдӕм цӕуы, нӕ кӕстӕртӕ цӕуыл ахуыр кӕнынц, куыд ахуыр кӕнынц, размӕ куыд цӕуынц, ӕнӕ кӕстӕрӕй райсом бон нӕй. Ӕмӕ архайынц. Мӕнӕ йӕ федтам районты, ӕмӕ дзы бирӕ курдиатджын фӕсивӕд ис, кусгӕ дӕр семӕ хорз кӕнынц. Ӕркасты нысан у Ирыстоны аивадон къордты архайд рапарахат кӕнын, саразын мадзӕлттӕ сӕ бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ дарддӕр рӕзтӕн культурон ӕмӕ монон традицитӕ дывӕр кӕнын, цӕрджытӕн фадат раттын сӕхи аивады фӕлварынӕн, хӕдахуыр кафджытӕ, зарӕггӕнджыты ӕмӕ сфӕлдыстадон къордты арӕхстдзинад аивады хуызты сбӕлвырд кӕнын ӕмӕ бирӕнацион традицион культурӕ ӕхсӕнады хсӕнмӕ хӕссын. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.